Be dio di cynllun eitha mawr, dweud y gwir, yn ardal Gogledd Meirionnydd. Mynd lawr o Blaenau, mae lawr i Ddolgellau trwy draws ac i Bala, lle mae 4 prosiect wedi cael pres eitha sylweddol mwyn datblygu pethau o fewn y sector awyr agored. O ran swyddi, da ni gobeithio fydd yna dwi'n yn siŵr iawn beth yw'r ffigwr union, ond 20 o swyddi yn yr ardal yma lle, rhwng y 4 safle. Ond dwi'n meddwl ddim just hynny ydi o, knock-on o'r 20 swydd yna ydy y ffaith bod yna fwy o ymwelwyr yn mynd i ddod i'r ardal. Maen nhw'n ymwelwyr gobeithio sy'n mynd i aros ma'n hirach, achos wrach bod nhw'n dod deud i Antustinio i wneud y llwybrau downhill eitha heriol, dwi'n meddwl di'r gair, yn fan hyn, ond bod nhw wedyn yn symud ymlaen, bod nhw wedyn i fynd i Coed y Brenin i wneud llwybrau mwy anodd o fonodd. Mae'n ardal sy'n rhoi lot o gyfleon o ran dringo, beicio mynydd, cerdded, ar y llynnoedd, bod o'n bysgota neu'n ganwio neu'n caiacio ar yr afonydd neu beth bynnag. Ond ar y funud, mae o fatha, dwi'n beth sy'n Saeson yn galw'n hidden gem, di bobl ddim yn gwybod o digon amdano fo. A wedyn, da ni'n cael y mantais o'r ardal a beth sy'n ma'n barod. So, y weledigaeth ydy gallu cymryd mantes o'r hyn sy'n ma, ond troi hynna i'n melyn yn hunain mewn ffordd, a bod o'n gwella cyfleon i bobl ac i bobl ifanc yn yr ardal yma. Be da ni'n drio wneud ydy datblygu a dangos bod y cyfleon yna, ac iddyn nhw just mentro a mynd amdani.